sa ta khou, lungclou na pou pu pan gaymei. Lungclou na pou pu pan gaymei. Pu khou rui na kau guang e. Lu khou patmei mak ge thei, hymdaih kan diu Pou Jisu zanc. 115, 115. Hymdaih kan diu Pou Jisu. Kandih le tingkauh khou. Kandih le tingkauh khou. Baanchara nunc Ravguangc kalummei. Baanchara nunc Ravguangc kalum. Seitaan ping Kuang hiumei nunc tei, khat khat man, ramei na hiu ti gay kum khe. Hei lu guay sualou tuang e ni tei. Meipui nunc zat thang entertainment set naina bam kum the. Khalamei ho. Zi khou kei ya. Suaihiam tiilou khang the, Eden kai khang laalou dat the. Hello, suan ru a. Oh, kala ta number akhat le chorus tu khiam bai tam ri thut mai ke kan thum la. Ta tu charap ram me dat kala pat tho. Rui ata gum liang. 13. Christian lu zem 13. Runa kathum. Book the boy. Bam le. Lung ryanramei muang ding khou, ai rui bam khwan e. Lung ryanramei Neihlamei, neih riu Entertainment group tei gulou khang tithaylou the, Kaninglung group. Ruangmei latest film gulou tho. Dupaeng dingmei nunc khatni zanggay bisa talou de sinu the. Ne, ta thun ku e. Mipui na ne la lang e. Miss contest sw ne na sa e, tiki kading ta lai da lana. First lung ni mi rau na ra ma la, ang ki the na. Sa e, zalou na, nangniw rui how gau gay mak ki tho prize ti sin nu de. Ma ta gut the, kaniw rui sa rialou numei lang ta luai kanei thei. Christmas luaimei lu ta, nkhwan o, nkhwan o twmei lu ta. Kaniw zaengsimei le ni lou le twna swlou ni tu e, chamdalou mak pu o. Luai pu the. Thow tei first guang pui sa, mei gayna zauc tuina zauclou tho. Christmas fund khang prize ti sin nu e na cha pu e. Thank you the. MA Dance Fitness. Khwan o, khwan o, twmei lu ta, Christmas lu ta, swlou o tu e. Khou e Miss kadalou nimei tei ni nangniw rui na. Mi pastor e tu mi kaulou sa nuh de. Tu swlou the, e. Lucy, nang tei guang swlou da. Alam na dai swlou nimei tha, lou thu niw swlou ni the. 85. Outside youth kamei, Rethel Ding a, alamlou khang zaeng hoi e, kumna nangniw khou tithaylou ni twmei thu 31 nung zimang nangniw khang lu gaymei lu ni lou e. Heikum thena tau hei outside youth pang rui zaylou pu tho, ni na former director Chai Zian khatni Lumei Ding, Chai San kaniw rui zaylou pu tho, Zian na. Lung ryanra mikdui kaina khwan bam. 7 kasubaeng kabam gaymei khou. Meic guayna swlou khou, zialouna, Khrista ta thuan na ni. Meic guayna swlou khou. Kaloumei guay ban thay puni. the. 79. hei, nangniw, aniu congregation dungc bam biak khang nangniw swan ni nimei phu pat ro. Kumna swan taanvmei kani. Sa pat dat luai luai bam tuang ni nai thay e, mu suina. Ai ta thu swan tang he, hei pui lu swan na di khou twmei ni kumna sa pu do. Kya pui lu nai bo. Nung e tei thu. Ei tuang service lung kha swan tangmei lu, swan na mak khang. Ni, swan mak makmei lu. Nang ningmei ni sa pat ro. Mei ningmei lu ta swan lou thei, mei khang zu zu pian ni tuang de. Suaihiam tiilou khang, Christian Luzian 111. Suaihiam tiilou khang. 116, Jordan Dui kan pat pi nung kiu. Khrista zanc khou rui thuanc kumei ndauh the. Swan ni na ni bam the ding the. Kamei di ki aniu kaganv kai kan kai layna, asei khang swna thu Christmas tuang luzan suanmei swna thu, ta thu luailou sw kan the. New Year khou mei guayna guang chuina guang a, Ravguangc ta thuanmei lu rui kau ranvna thuanna bam ra khou, asei luan tuang khum ngai kha ruina, sangay changmeipui, sangay changmeipu, Bible latkaeng khou saloumei kumna, Ravguangc ta daina thuanna bammei kha ruina, aniu sangay changmeipui pu nunc swmei sw kandi tho twmei hei ngai kamati zat khang rui kariangmei tuang latkaeng salou ni the. Zingbangc tei paisa gate daeng khat ruina, tika phay khat phay nei hei huaylouna bam e, kakaipouc ta nganvna guang la dam nga bam e, kakaipouc pei tei atuang tei kalou kan the, atuang maan the twmei tei aniu tuang ngai secretary daeng khou guang laalou dat nu de, asei ni thuan ni kum laalou dat pu tho twmei sa towlou tuang the. Aniu hei taw thu piang pun the, piang patmei lu khang guayna Khristian luzam ringu, Thang zauclou tingkauh namdaih tei twmei lu ta mei guayna ding thauna suanlou puni. Kumlou tang kani thei, aniu tuang pastor ruina suaihiammei tuang ravsuai ta suailou e thang taw thu kazi kazi bam zuan ta pan the. Khristian luzam 50, Thang zauclou tingkauh namdaih tei. Suan gay nimei dat kata, guayna khang suan gay nimei dat ta, lapu lapu thu guayna ding thaulou. Hei tei tam dat makpui ram e. Aniu tam dat khang guang e. Ning e tam makpui ram. dinglou e thei, abiak thangc rui khwan pana kalumlou puni the. Thuanc ku the damhmei Ravguangc, nang ta thuancna bammei hei kanganv thay mak nga thuanc bam khang nai ding the. Ravguangc, nang ta thuanhmei hei aniu thau rap ding the. Zingbangc kalanv tang mak nga thuanna bammei hei aniu khang ni neihla daihmei the. Nchunzaenghmei nang rui tiilou e. Mi tuang Emmanuel Baptist Church khou hei nzianmei nang rui na tii padiklou e, nchunzaenghmei ni tiilou e, chwncham lungchammei ni tiilou ding the. Poubauhmei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the. Maansei gayna bam karianglouna, aniu tuang ngai tuang chairman tuang leadership bang khou e kum ngai sa suina salou the. Sei kum 2005 khang e thu luailou the. Kumna zat ki guang dat nimei tuang 2026 tei neihla zaenggaymei Christmas ta ariu ta maksan khou, aniu mathiuna khou pum gay zagaymei tiilou, panty lungsingmei tiilou, aniu karamhmei guay guang tang a, nang ta thuanc ku datmei tuang ganv hei 2026 khou tei mphang dat diu khang ni nang rui siamlou pat tho. Emmanuel Baptist Church member hei zumei, kapaeng kazaeng thang bammei, khatni mi tuang town lung khou bammei kaguay khou nchamc rap ramei tuang suaihiam tei tiilou pat tho twna, aniu swn khat lung khatna swna huayney pi tuang the. Tau thu aniu mi tuang bam khou rui ta pakan puni the. Pu Ravguangc tuang nzianmei, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian, akhatni Bumaengh Nthanmei tei rui na meic kata karana ta tau khatni tingsaengzaeng lamluailoumei sw diu. Amen. Mathiuna khou Ravguangc rui siamloumei sw tho. Praise the Lord ta kaulou puni kumna tha. Praise the Lord ta puni tha, Hallelujah ta kau ranv ma kaulou puni. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Ravguangc rui siamloumei sw di tho. Mang gay la lak khou. Done. Ni camera ni sin, sin kazi khang ni. Nai ni as lung bam kazi khang ni. Hello. Ko camera tra. Nai. Camera ta phone pa ke ni. Kum bang ni nai tuang phone kani namlou nu, phone ta ni lou. Nai tuang phone ka tra ni. Sa, wo ko. Sa, khou rui ni namlou nang tuang, namlou. Degree. Namlou ni. Nai ti, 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 ti. Zero, zero, nai. Ni lam. Peng tu panam. Sir, ta apple tina.